Oke. Ya, bersama Mak Son yang lagi viral. Iya, bersama Wati Chania. Awak gadis sadang Miranda. Eh, Miranda, waktu mah. Samo jo Kamarudin di Jakarta, bukan ko. Dia makan, Din. Din. Ah, dia makan. Din, din, din. Ah, kecil sini, dia makan jo kajeba. Dia awak kajebo, dia kajeba. Dia maniru baso surang tu. Ah, dah. Ah, iya, iya, iya. Oi, tagaklah. Muak dia. Ka pulang. Tapi adek, Bang. Oh, dak, dak, dak. Adek panek kaki adek. Di siko lambek kamera tu. Capek lah sayang. Muah. Eh, tuan pasal tadi masa di sana. Ah, tu macam tu bantuaknyo dah. Kena macam dulu dah, masalah dulu lah. Oh, teh duet. Minta tanda tangan ni. Baru bari maaf nan punyo bini, iko sakadar hiburan. Jan bacokak itu baru mangawak batul-batul dia punyo bulu. Ari aku dulu lah. Seandainyo balaki, ko ndak balaki, syukur alhamdulillah. Adeh, kok tambah semangat je bawa ka tangga dulu. Oke. Lanjut DJ Alfi. Ya, bersama Bukik Buniannya. Hai.